Kommen se elo raus do? Nee, natierlech net. Fakt. Nee, los die dach die Bauern do mat rou. Ah, okay, die greifen mich un, okay, da muss ich auch umgreifen. Okay. Ja, ich schicke noch nicht die nächste Lunch, das ist ein bisschen unfair. Du muss wie's du mengs. Also schnell nach enger méi mol fir mech ze verteidegen. So, dann machen wir eng Speeder méi fir dech net unzegreifen. So, mal relativ nicht genug Nahrung. Oh ja, ich gesehen. So, wir sind längst bauen. Okay. Mir Ja, nice. Brauch ich nochmal eine Minute zu gucken. So, do sinn ech mol an der Ritterzäit. Ah, okay, ich muss nach äh, Häuser bauen. Im Moment gesäit relativ gut aus. Dat muss so ginn. Ja, bei mir och, wann ech mech lo net weider domm stellen. So. Wëll dech nämlech net iwwerrennen hei. Ah, Steng hunn ech awer méi als genuch. Kann man dech ofzéien fir dech kann man och ënnerzéien fir du kanns mir mol dohinner drei, drei Priester bauen, genau. Drei, wir sind um Wee. Ach, ich habe eng Wolle gekauft, da gëtt et jo net. Wéi, wéi vill Leit hu bei dir iwwerlieft? Oh, genuch. Du gehst mal wann ich direkt ganz do no ëm hinner. Wéi vill, zu wéi vill sidd der? Net esou vill. Ja, ich soll schon nach han han aus an kannst man net méi stoe gell ich kennt dich iwwerrennen das ist net Problem Äh, wou ass meng Schmiede? Do ass meng Schmiede. Komm, mir bauen e bëssen, verbessern mol hei e bëssen eppes. Wahrscheinlech net déi beschten Taktik, déi ech hei hunn, mee déi eenzeg. Nicht genügend Gold. Du musst gerade näischt. Dann baust du nach ein Haus. Äh, komm, bau dann hin. Okay, das ist auch gut fertig. Da geht er hoch noch hin Gold sichern. Merci. Du. Äh, hunn ech hei nach iergendwou anescht Gold fir komm? Jo, do. Du baus mer dann hei schonn esou eppes hin. Okay, dat leeft, dat doten leeft. Okay, äh, huet Dir schon. Oh, fuck it. Du kannst mal do aus. So, äh, du och do aushänken. Dat dote leeft, dat dote leeft, dat dote leeft. Okay, dann kann ech mëttlerweil, ah ja, ech kann eng Schoul bauen. Déi baue mer och nach séier. Do kann ech hin, aber gutt. Firwat mëss du dat? Du dummen Uersch! Mhm, mhm, mhm. Da geht der mal alleguer dohinner geschickt. Äh. So. Du, wat brauche mer am Moment am meeschten? Holz nach ëmmer. Da baus du mir mol am Moment hei nach en Holzlager. Ah, wéi leeft et, Claudio? Mir sinn e bësse roueg hei, fannen ech grad fir de Let's Ja, Play. bëssen, ja. Fir Let's Play si mer grad bëssen roueg. E bëssen ze roueg, mee. Ja. Keine Ahnung, ech muss mega iwwerleeën, wat ech als nächstes soll maachen, well einfach ass et net. Oh. Ja, das. Mee bass du iwwer d'Waasser gaang oder wéi? Nö. Wéi bass du da ronderëm komm? Ma du hues do net ganz zougemaach. Ja, du, den mat dem ee Bam, gell? Ja. Ja. geklickt, Mann. So, ähm. Nicht genügend Gold. Okay. So, da geht er mal du hin, aber ein Stift. So. Bei der Häuser bauen wir Stift. Wat ass dat, äh, dat Symbol ganz uewe lénks? Ganz Holz. Ja, Holz. Shit. Oh, ech krut dat guer net mat. Okay. Massaker. Ja. Du weess, dass du mech och iwwerrennen dierfs. Dat ass fir mech guer kee Problem, ne? Nö, nö, dat ass okay. Ech wëll, ech wëll dech nëmmen e bëssen nerven. Soulaang s de mech net ungräifs, ass alles an der Rei. Ech hunn net mol genuch Leit dofir. Wéi gesot, ech muss och meng kleng Arméi hei halen, fir mech ze schützen, ne? Ass eng rieseg Arméi oder wéi? Ja, so rieseg ass se och net, mee se ass schon grouss. Also fir déi Verhältnisser vun hei ass se schon grouss, jo. So, ech sinn da schon an, an der an der letzter Epoch umkomm. Ech sinn mol an der drëtter ukomm. Ech hu esou vill Baueren duerch dech verluer, ne? Ech hunn ëmmer Leit, déi dunn en Chaos maachen. Okay. Kannst du meng Leit mol ëmbréngen? Ech brauch e bësse méi Plaz an meng. Meng. Keng. Also. Ah, dann loosse ech déi Leit mol do e bëssen gewäerden. Nee, mee du kanns. Ähm, nee, nee, nee. Äh, äh, wieso, ech hun hei, ech hun hei nach. Ech sinn grad lo an der Imperialzäit umkomm an lo komme richtig richtig cool Saachen. Vun dohier, deet mer leed, Claudio, mee ech man dech nach net kal. Ja, wéi der gesitt, ass et extrem wichteg ëmmer Haiser ze bauen. Ech hunn extrem vill Hais Hausproblemer. Äh, ja. What the fuck, man? Ech hat guer keng Chance fir bis mol do unzekommen. Ja, dat well ech ähm Also hei ass déi riesegrouss Ka Kasern, dat ass äh, wéi nennen se dat? Burg bauen, ja ech kann mal, ech kann mal eng Burg bauen. An do kommt dann extrem stark Ritteren raus. Okay, d'Haus ass lo gläich futti. Oh, du hast jo vill méi Felder gemaach wéi ech. Ja. Äh, also. Du kënns jo do nach riwwer. Mhm. Oh Jongen, hat mal op unzegreifen, wann ech dierft. So. Well ech wëll de Leit hei nach bei mär nach e puer aner Saache weisen. Dat ass jo e Socke mol, ech wëll jo alles bësse weise kënnen, ne? Ähm, wéi gesot, deen ass amgaangen eng Bucht ze bauen. Dann hunn ech hei nach ee Bauer. Dee kann mer hei mäin Weltwunder bauen. Dat baue mer mol hei hin, genau. Dee baut mer nach e puer Haiser. Okay, ech si sou gutt wéi am Aarsch, du hues mech. Nee, nee, nee. Kommt. Du läschen och gemocht in der Anschrift. Meng Schof attackéiert de Claudio. Oh, hun ech verluer. Dat ass awer domm gelaf. Sou, mee ech weess lo, datt de Claudio näischt méi huet. Dat heescht, dat kann och net méi geféierlech ginn. Also Moment mol net. So, ech mache mal nach e puer Baueren. Dat gëtt rëm sou eng eekleg laang Opnam, ne? Ja, wéi gesot, ech hu gesot, äh, sou 5 Parts da. Hunn ech net aus Blödsinn gesot. Bei mir sinn d'Parts 20 Minutte laang. Ah, ech kucken och fir 20 Minutten all Kéiers ze maachen. Der Vollidiot leeft hei de ganz Zäit jidderengem an drunner. Wéi Vollidiot? Der Vollidiot hei. Moment, ich komm nämlich voll. Schwertkämpfer. Hast du den bei der dobannen? Ja. Ah, geh fort du! ja, du, so, du, ich, ich net mal, ich net mal méi genug Baueren, ne? Du kannst, du kannst jo eng Kéier neier maachen. Ja, mee. Deng Fello. Deng Fello. Wéi hunn ech deng Felder och alleguer zerstéiert? Do waren awer keng Leit vu mir. Oder waren do och Leit vu mir? Dach. Wéi vill Bauern hues du denn nach? Zwee. Jop, Ja. zwee. Ja, mat denen kannst du d'Saachen ëmmer opbauen. Ah, du bass e Witzbold, weess du dat? Ech weess dat. So. Aufgenommen, okay. Da kommen wir noch am Heem an, ich guck mal. So. So, ähm. Welt vun der Seegang bauen, dat huet hunn ech gebaut. Dann dat hunn ech och gebaut, also dat geet och mol guer d'Welt vun der hëllefen. Du baus mir nach ein Haus. Der 3 geht äh, hei ënnen hin, wann ech gift. Das ist och Holz sammeln. Muss irgendwo nach Gold fir kommen. Äh, ich brauch Gold. Ah, schon nach der Tod. Da muss ich nur mal eng sicher goen. Hm, die och dohinner. Ja, könnt alle gut dohinner goen. Du brauchst mir nach Häuser. Dir gitt mir op d'Feld. Ah ja, ech hunn hei elo mol fäerdeg. Da kann ech iech déi heite mol weisen. Äh, wou sollen déi hinner kommen? Ja, kommt mol do hinner, wann schläft. Da kommen wir mal e puer vun deenen, dat mer dem Claudio seng Mauer an, anräisse kënnen. Mee hunn ech net nach e Bauer bei do? Ah ja, dat do, da wollt ich, da muss ich nach bauen. Dann hunn ech nämlich alles, wat so Kaserne an so weiter umgeht, gebaut. Mat de Felder gesäit soweit okay aus. Haben wir die doten nach? Nicht genügend Holz. Oh mein Gott, immer dat Holz. Ëmmer Problem mat dem scheiß Holz, gell? Ma bei mir zwar net. Aber ich hab Probleme mam Holz. Ich, ich baue wahrscheinlich auch viel mehr wie du. Keine Ahnung. Wahrscheinlich, das heißt doch so wenig Gold wie ich. Äh, wusste also ech hun ech hat virun eng 300 Leit oder sou äh, déi sech wierklech nëmmen drëms Nee, bekëmmert mir hunn kënnen, ëm mir kënnen, d'Holz. mir kënnen maximal 300 Holz nëmmen huelen. 300 Leit nëmmen maximal nëmmen huelen. Ja, ech Ah, so weess, vill. mee Waren ech der, hat waren mega der genug. vill. Ja. Ech hunn der och mega vill. Können wir mal den. Da gehst du och Holz sichen, also machst du mir mal hei ähm, do, do hin awer schlicht. Weil das ist so, so ein mega Ritter. An das sind so, so riesige Katapulter. Ein Rambock. An hei kann ich nach eng Kéier Katapulter machen und so weiter. Do kann ich Rambock machen. Dat doten ass een Skopik, ech weess net wat dat ass, also menge. Ech baue mer vun alleguer een. Ah, ech hunn genuch Holz. Da baue mer net vun alleguer een. Äh. An e puer Dorfbewohner, déi ginn nach e bëssen Holz sichen.